Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi kita dapat berhimpun untuk mendengar bimbingan yang berkaitan dengan akidah. Dan salah satu perkara yang boleh merosakkan akidah adalah tangkal. Kita dah sebut definisi tamimah atau tangkal. Kita juga telah bawa beberapa ayat dari Al-Quranul Karim tentang pengharaman tangkal. Pada hari ini kita akan masuk bab tawakal kepada selain Allah terbagi kepada dua jenis. Kita terus saja kepada topik tawakal kepada selain Allah terbagi kepada dua jenis. Tawakal kepada selain Allah. Ustaz jelaskan sedikit. Hadirin dan hadirat, sebagaimana kita maklum bahawa semua ibadat hendaklah ditujukan hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu, hanya kepada Engkau kami beribadat. La ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Hanya saja kita perlu tahu ibadat ada 4 jenis. Ibadat ada 4 jenis. Tolong ikuti. Ibadatul qalbi, ibadatul lisan, ibadatul badan, ibadatul mal, ibadat hati, ibadat lidah, ibadat badan, dan ibadat harta. Kesemua jenis ibadat tersebut mesti ditujukan hanya kepada Allah. Bila ada ibadat ditujukan kepada selain Allah, hukumnya syirik. Dengan kata lain, menyengutukan Allah. Hadirin dan hadirat, tawakal termasuk ibadat atau tidak? Termasuk. Dan ia termasuk ke dalam ibadat jenis apa? Hati ke, lidah, badan atau harta? Hati. Seperti ikhlas, sabar, takut, cinta. Tawakal salah satu daripada jenis ibadat hati. Tak kira ibadat jenis apapun, mestilah ditujukan hanya kepada Allah. Oleh sebab itulah, bila seseorang memakai tangkal, bermakna ia telah serahkan dirinya, tawakalnya pada tangkal, bukan kepada Allah. Kononnya tangkal boleh protect dia, boleh lindungi dia dari gangguan makhluk halus. Dulu kita ada sebut, ada orang yang mendakwa, tidakkah Ustaz kita disuruh berusaha? Bukankah memakai tangkal salah satu usaha agar terhindar dari gangguan makhluk halus? Macam mana kita tidak jawab? Jawabnya, kita dah sebut sebelum ini. Sebab dalam Islam ada 2 jenis
Coba lihat muka surat 31. Sebab yang kita disuruh ambil, atau dengan kata lain, bahasa mudah, sebab adalah usaha. Kita disuruh tak berusaha agar terhindar dari malapetaka. Kita disuruh tak berusaha agar mencari kemudahan dan nikmat Allah. Disuruh. Dalam Islam, usaha atau sebab hanya dua jenis saja yang dibolehkan. Tolong ikuti. Sebab syar'iyah, sebab tabi'iyah. Sebab tabi'iyah iaitu sebab yang ada kaitannya dengan musabbab. Contoh mudah. Bila kita merasa haus, lalu kita ambil air untuk diminum. Dengan minum hilang dahaga. Yang menghilangkan dahaga air atau Allah. Namun demikian kita perlu tak mengambil sebab, iaitu minum air. Nah, minum air termasuk mengambil sebab tabi'i atau syar'i. Tabi'i, sebab secara netral. Secara natural, tabi'i, memang kesan daripada minum air boleh menghilangkan dahaga. Bila lapar makan, bila sakit berobat. Ada kaitan tak dengan kesembuhan dengan makan obat terlebih dahulu? Ada kaitan tak antara rasa kenyang yang kita perolehi dengan makan terlebih dahulu? Semua itu termasuk jenis sebab-sebab tabi'i. Termasuk tak attend kelas menyebabkan kita bertambah ilmu? Nah, itu juga ada kaitan tak pertambahan ilmu dengan attend kelas? Ada, itu namanya tabi'i. Tapi apabila sebab-sebab yang kita ambil itu tertera dalam Quran dan Sunnah, yang kita sendiri tak tahu apa hubung kait antara sebab dengan musabbab. Umpamanya, apa hubung kait sabda Nabi antara baca surat Al-Baqarah dalam rumah, syaitan tak boleh masuk ke dalam rumah? Apa kaitannya? Kita tak tahu. Cuma Nabi ada sebut. Tolong ikuti. La taj'alu buyutakum qubura innal baita tuqra'u fihi suratul Baqarah la yadkhuluhu syaitan. Jangan kamu biarkan rumahmu sunyi senyap seperti kuburan. Rumah yang di dalamnya dibaca Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Karena itu tertera di dalam hadis Nabi. Dia dipanggil sebab tabi'iyah atau tabi'i atau syar'i. Syar'i. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang tak disangka-sangka. Apa hubung kait takwa? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah dengan murah rezeki, dan Allah bantu kita menyelesaikan masalah. Kita tak tahu, tapi itu tertera di dalam Al-Quranul Karim. Lalu kita pun berusaha dalam hidup agar bertakwa pada Allah, supaya Allah bantu kita dan Allah beri kita rezeki. Itu namanya sebab syar'i. Lalu tangkal termasuk sebab tabi'i atau syar'i. Yang mana satu? Alhamdulillah, tidak terperangkap. Jawabnya tidak dua-dua. Syar'i tidak. Betul tak dalam syarak, dalam agama tangkal sangat dilarang? Tolong ikuti. Inna tama'ima syirkun. Sesungguhnya tangkal azimat adalah syirik. Syar'i tak boleh. Dan secara tabi'i, apa kaitannya sesuatu yang diikat pada lengan lalu syaitan tak ganggu kita? Tak ada relasi dan tidak ada relevan sama sekali. Itu sebabnya dihukumkan syirik. Sebab tabi'i bukan, syar'i juga bukan. Boleh faham? Ini hanya pengulangan pelajaran 2 minggu yang lalu. Khas untuk Pak Muhammad Nur, sebab ketika itu ada di Sarawak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Setelah kita faham itu, maka kita teruskan dengan pengajian.
tawakal kepada selain Allah terbagi kepada dua. Tapi Ustaz tadi dah sebut tawakal termasuk tak dalam bab ibadat? Ibadat jenis apa? Hati. Oleh sebab itu, apa hukum bila kita tawakal kepada selain Allah? Syirik. Namun demikian, tawakal kepada selain Allah ada dua jenis. Coba tengok. Yang pertama, tawakal dalam perkara-perkara yang makhluk tidak mampu menunaikannya kecuali hanya Allah. Contohnya, bertawakal kepada roh orang yang sudah mati dengan mengharapkan agar mereka memenuhi hajatnya, rezekinya, pertolongannya dan sebagainya. Perbuatan itu termasuk ke dalam syirik besar, karena tidak ada yang dapat melakukannya melainkan Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa yang boleh memenuhi hajat kita hanya Allah? Boleh tak kalau Ustaz katakan yang dapat memberi kita rezeki hanya Allah? Oleh sebab itu, bila kita memohon kepada selain Allah, hukumnya syirik kecil atau besar? Besar. Yang kedua, tawakal dengan sebab-sebab yang zahir dan biasa berlaku, seperti tawakal seseorang kepada penguasa atau sultan yang Allah Subhanahu wa taala jadikan mereka memiliki kuasa dan rezeki, atau yang seumpama dengannya. Tawakal jenis ini termasuk syirik khafi, iaitu syirik yang tersembunyi. Oleh sebab itu, kalau selama ini yang support ekonomi kita bos kita, lalu kita terlalu tawakal dengan dia. Kita tahu Allah yang beri rezeki, tapi kita terlalu tergantung pada dia. Umpamanya, selama ini sebagai suri rumah yang tidak bekerja, yang support saraan semata-mata suami. Betul tak? Boleh tak? Maksud Ustaz, suami menyara isteri, betul tak itu suatu kewajiban? Tapi bila isteri sampai ke peringkat keyakinan, isteri suami bila meninggal dunia lalu meratap-ratap, ya Allah, matilah kami, macam mana kami nak makan, suami sebagai sumber rezeki sekarang sudah meninggal dunia. Boleh bawa syirik tak? Walaupun dia yakin yang beri rezeki itu adalah Allah, keterlaluan tawakal pada suami dalam hal menyara hidup boleh membawa kepada syirik kecil atau syirik khafi. Hadirin dan hadirat, oleh sebab itu, sedangkan tawakal yang dibolehkan ialah tawakal insan dalam amal perbuatan yang termampu dilakukannya. Ustaz ulang, sedangkan tawakal, Ustaz ulang, dua tawakal, satu dan dua, boleh atau tidak? Tidak. Yang pertama boleh membawa kepada syirik besar atau syirik jali. Ada istilahnya. Hadirin dan hadirat, satu istilah ya. Kalau syirik itu besar dan kecil, besar namanya syirik akbar, kecil namanya syirik asghar. Tapi bila syirik itu dilihat dari sudut nyata dengan tersembunyi, maka syirik terbagi kepada syirik jali dan syirik khafi. Tolong ulang, syirik jali, syirik khafi. Syirik jali maknanya apa? Syirik yang nyata. Seseorang umpamanya yang menyembah berhala, nyata syiriknya nyata tak? Nyata. Syiriknya nyata. Seseorang yang memohon di atas kuburan wali-wali, minta dikabulkan hajatnya, itu jali. Sementara tawakal kepada penguasa yang selama ini support dia dari sudut rezeki, dia boleh membawa kepada syirik khafi. Sedangkan tawakal yang dibolehkan ialah tawakal insan dalam amal perbuatan yang termampu dilakukannya. Namun demikian, ia tidak boleh bertawakal kepada perbuatan tersebut. Walaupun ia bertawakal kepadanya, tetapi ia mestilah bertawakal kepada Allah dan bersandar kepadanya supaya mempermudah dan memperlancar perbuatan yang ia bertawakal di atasnya. Nah, yang macam ini tidak salah. Jadi tidak diragukan lagi
bahawa bersandar kepada tangkal azimat atau tamimah dengan sandaran sepenuhnya, maka ia termasuk ke dalam tawakal jenis pertama, iaitu syirik besar, seperti bersandar kepada roh-roh orang yang sudah wafat dan yang seumpama dengannya, karena mereka tidak mampu berbuat apapun. Dan selain itu juga karena tangkal azimat bukanlah termasuk ke dalam sebab-sebab yang zahir dan biasa, sebagaimana air sebagai sebab untuk menghilangkan dahaga, makanan untuk menghilangkan rasa lapar, obat untuk menghilangkan rasa sakit, dan lain-lain. Jadi ringkasnya, bila kepada kita ditanya apa hukum memakai tangkal, kita jawab Bismillahirrahmanirrahim. Jawaban para jamaah kata syirik, tapi supaya lebih adil, jawab seperti ini. Jika awak pakai tangkal yang awak serah diri sepenuhnya pada tangkal yang protek bukan Allah, itu syirik besar. Bila seseorang memakai tangkal, keyakinannya tetap Allah yang protek dia, tangkal hanya sebagai sebab sahaja, dia namanya syirik kecil. Itu yang adil. Itu sebabnya tadi tawakal ada dua jenis. Bila ditanya mengapa Ustaz dia yang bertawakal kepada tangkal bukan sebagai pihak yang melindungi dia dari malapetaka, cuma hanya mengambil sebagai sebab. Bila ditanya mengapa itu juga syirik, padahal dia yakin yang protek dia adalah Allah, jawabnya kata ulama akidah, sebab dia mengambil sebab yang Allah tidak jadikan sebab. Boleh faham? Kalau ustaz haus, ustaz minum, syirik tak? Tidak. Sebab ustaz bertawakal kepada, maksud mengambil air sebagai sebab untuk minum, sebab Allah memang jadikan air untuk penghilang dahaga. Boleh faham? Ustaz lapar, ustaz makan, syirik tak? Sebab Allah memang jadikan makan sebagai sebab untuk kenyang. Oleh sebab itu, bila kita ambil sebab-sebab yang Allah tidak jadikan sebab, syar'i tidak, tabi'i tidak, di situ jatuhnya syirik. Walaupun dia yakin yang menyembuhkannya adalah Allah, cuma kita kategori dalam klasifikasi syirik kecil. Boleh faham, Pak? Biar adil. Adil apa maknanya, Bu? Meletakkan sesuatu pada tempatnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, yang kedua, setelah kita bahas pengharaman tangkal dari ayat Al-Quranul Karim, nah berikut ini dalil-dalil pengharaman tangkal daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam pelajaran yang lalu telah disebutkan beberapa ayat Al-Quran yang menunjukkan pengharaman tangkal. Maka berikut ini akan disebutkan pula beberapa dalil dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang pengharaman tangkal. Tolong ikuti. An Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu anna rahtan aqbalu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fabaya'a tis'atan wa amsaka an wahid faqila ya Rasulullah baya'ta tis'ah wa amsakta an hadha qala inna alaihi tamimah fa adkhala yadahu faqata'aha fabaya'ahu wa qala man 'allaqa tamimatan faqad asyraka. Daripada Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu bahwa sekumpulan sahabat telah menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu baginda membaiat 9 dari mereka, sedangkan 1 orang lagi tidak dibaiat oleh Nabi. Yang datang berapa orang semuanya? 10. Yang Nabi baiat
Hanya 9, tinggal 1. Baginda ditanya, "Ya Rasulullah, Tuan baiat 9 dari mereka dan Tuan enggan membaiat yang 1 ini." Baginda menjawab, "Sesungguhnya dia memakai tangkal." Boleh tak dengan kata lain, disebabkan satu sahabat memakai tangkal, Baginda Rasul enggan membaiatnya? Baiat maknanya membuat aku janji ucap setia memeluk Islam. Nabi enggan gara-gara dia memakai apa tadi? Tangkal. Mendengar ucapan baginda, lelaki tersebut, maknanya pertanyaan sahabat yang dijawab oleh Nabi, penyebab mengapa yang satu itu tidak dibaiat. Yang satu itu ketika mendengar, lalu memasukkan tangannya, lalu diputuskannya tangkal tersebut. Mungkin dimasukkannya ke dalam bajunya secara sembunyi-sembunyi, ditangkal, diputuskannya tangkal tersebut. Kemudian baginda membaiatnya. Begitu Nabi tahu bahwa tangkal sudah diputuskannya, Nabi bersedia membaiatnya. Selanjutnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Barang siapa menggantungkan tangkal, maka dia telah berbuat syirik." Hadis riwayat Ahmad dan Tabarani, dan orang-orang yang meriwayatkan dari Ahmad adalah siqat, yakni dapat dipercayai. Maknanya hadis ini kuat tak? Kuat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, Syekh Abdul Rahman bin Hasan berkata, hadis di atas menyatakan dengan terang dan jelas bahawa memakai tangkal adalah syirik jika maksud yang memakainya untuk tujuan agar ia terhindar dari malapetaka, ataupun dengan memakainya agar ia mendapat manfaat. Nah ini banyak juga, selain agar terhindar dari malapetaka, ada juga yang memakai sesuatu supaya mendapat manfaat. Termasuk tak memakai cincin-cincin tertentu yang mendakwa kononnya murah rezeki? Syirik tak? Cincin tersebut termasuk tangkal tak? Yes. Dia bukan hanya terhindar daripada perkara yang ditakuti, tetapi juga dengan memakainya murah rezeki dan lain-lain. Termasuk ke dalam syirik. Keyakinan seperti ini dapat merosakkan kesempurnaan tauhid dan keikhlasan yang terkandung di dalam kalimat, tolong ikuti, la ilaha illallah. Sebab orang yang ikhlas tidak akan memalingkan hatinya kepada selain Allah untuk mendapat manfaat atau untuk terhindar dari malapetaka. Ini sebagaimana di dalam firman Allah Azza wa Jalla, An-Nisa 125, tolong ikuti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah. Mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. Dan siapakah yang lebih baik agamanya daripada orang yang ikhlas menyerahkan dirinya kepada Allah sedang dia pun mengerjakan kebaikan. Jadi kebaikan Islam seseorang itu ada tak kaitannya dengan amal hati dan amal anggota? Yes, amal hati itu ikhlas, anggota pula berbuat kebajikan, amal saleh. Jadi kalau demikian, kesempurnaan tauhid tidak mungkin akan dicapai oleh seseorang melainkan dengan meninggalkan syirik. Walaupun perkara tersebut termasuk syirik kecil, namun ia dilarang, namun ia di dalam pandangan Islam adalah termasuk perkara yang besar. Syirik kecil, apakah membawa makna dosa kecil? Syirik kecil apakah membawa makna dosa kecil? Tak. Dia adalah dosa besar. Ustaz buat contoh.
Sabda Nabi SAW tentang bahaya riya. Akhwafu, tolong ikuti, akhwafu ma akhafu ala ummati asyirkul asghar. Qila wa ma huwa asyirkul asghar? Qala asyirkul asghar huwa riya. Nabi bersabda, yang aku paling takut menimpa umatku adalah syirik kecil. Lalu baginda ditanya, apakah yang Tuhan maksudkan dengan syirik kecil? Baginda jawab, syirik kecil adalah riya. Oleh sebab itu, bila seseorang salat, bersedekah, naik haji, umrah, tapi ada riya, diterima tak? Tak diterima. Berbanding seseorang melakukan dosa besar lainnya. Dia membunuh umpamanya, tapi dia salat, salatnya diterima tak? Membunuh tidaklah menghalang salatnya diterima. Betul tak? Dalam hal ini syirik lebih berbahaya dari membunuh? Macam mana syirik yang dinamakan syirik kecil dikatakan dosa kecil? Istilahnya saja syirik itu syirik kecil. Sebab untuk membezakan dengan syirik besar, apa beza syirik besar dengan syirik kecil? Syirik besar menghapuskan semua amalan-amal saleh. Syirik kecil menghapuskan amal berkenaan sahaja. Tadi umpamanya asar, kita lakukan salat dengan ikhlas, diterima oleh Allah. Maghrib dan isyak tadi kita lakukan dengan riak, menunjuk-nunjuk, diterima tak? Allah tolak maghrib dan isyak karena riak, tapi tidak menjejaskan asar. Boleh faham? Itu beza syirik kecil dengan syirik besar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jika bahaya syirik kecil ini masih samar-samar di kalangan setengah sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam di zaman kenabian, yang iman dan ilmu mereka lebih jauh mantap dan lebih kuat, lalu bagaimana bahaya syirik kecil ini boleh terselamat dari umat akhir zaman yang ilmu dan iman mereka jauh lebih rendah dari mereka? Boleh faham maksudnya? Nabi pernah tak sanjung rakan-rakannya, sahabat-sahabatnya sebagai generasi yang terbaik? Tolong ikuti. Khairun nasi qarni summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sebaik-baik manusia ialah orang yang hidup sekurun denganku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Boleh tak yang jumpa Nabi memeluk Islam, mati dalam Islam disebut dengan sahabat? Dan dalam hadis itu Nabi menyebut bahawa kurun itulah kurun terbaik. Maknanya iman mereka bagus, ibadat mereka bagus, pun masih terdapat kesamaran tentang syirik-syirik. Boleh faham kan? Sebab masih ada tadi yang pakai tangkal. Setelah Nabi explain baru dia. Nah, kalaulah orang yang zaman itu ilmunya lebih utama, lebih mantap, boleh terperangkap dengan sihir, lebih-lebih lagi bagi umat Nabi Muhammad pada akhir zaman yang ilmunya relatif lebih rendah. Betul tak? Barangkali kita di antara kita juga sebelum attend kelas dulu masih anggap lagi seperti komen orang-orang biasa. Apa dia? Fulan, mengapa pakai tangkal? Alah Ustaz, saya bukan percaya pada tangkal, ini hanya usaha saja. Boleh tak dia gunakan usaha saja? Tak. Ustaz jawab. Macam mana Ustaz jawab? Fulan, kamu punya isteri, kamu punya anak, Allah suruh tak supaya sara mereka? Suruh Ustaz? Boleh tak? Kamu rasuah, mencuri, menipu, tujuannya baik untuk menyara anak isteri. Tak boleh lah Ustaz, sebab itu haram. Nah, macam itulah kalau Nabi kata, Allah kata syirik haram, maaf, tangkal itu haram, kamu jadikan itu sebagai usaha. Samalah dengan maknanya. Berusaha memang berusaha, tapi cara haram untuk menyara anak isteri. Haram tak? Haram juga jatuhnya.
Malah setuju tak kalau Ustaz katakan bahaya tangkal lebih berbahaya dari mencuri? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini semua kesamaran gara-gara kurang ilmu. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sempena Ustaz masih ingat, fitnah terbagi dua. Ada yang masih ingat? Dah lupa. Ini sepatutnya kelas akidah ni tiap minggu ni, bukan 2 minggu sekali. Fitnah yang selalu melanda manusia ada berapa? 2, betul. Pertama, tolong ikuti, fitnah syahwat, fitnah syubhat. Penyebab atau pendorong seseorang ditimpa fitnah syahwat adalah hawa nafsu. Ingin kaya, akhirnya mencuri, rasuah. Ingin memuaskan nafsu seks, akhirnya berzina. Ingin memuaskan nafsu atau emosi kemarahan, akhirnya membunuh dan mencedera orang. Itu semuanya namanya fitnah syahwat. Pendorongnya apa tadi? Hawa nafsu. Yang kedua, fitnah syubhat. Syubhat maknanya samar-samar. Tahu tak penyebabnya? Yes, kecetekan ilmu, kekurangan ilmu, kedangkalan ilmu, kurang ilmu. Betul tak? Akibat kurang ilmu akhirnya kita serba samar-samar, tak pasti. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar kita satu doa dari hadis yang sahih riwayat Imam Bukhari. Tolong ikuti. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah wa la taj'alhu mutalabbisan alaina fanadil waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, perlihatkanlah kepada aku yang benar itu adalah benar dan beri aku kekuatan untuk melaksanakannya. Ya Allah, perlihatkan juga kepadaku yang salah itu adalah salah dan beri aku kekuatan untuk menjauhkannya sejauh-jauhnya. Majoriti imam di mana-mana di Nusantara baca setakat itu. Memang itu hadis Nabi. Cuma salahnya mereka tidak sambung apa yang Nabi ajar. Apa sambungannya? Ya Allah, janganlah engkau jadikan antara yang benar dan salah itu samar-samar bagiku, yang akhirnya aku terjerumus di dalam kesesatan. Itu tak dibaca. Padahal itu mustahak tak? Bila kita tak sure, tak pasti, betul tak akhirnya ada kemungkinan kita terbuat syirik, khurafat, bid'ah? Karena tak pasti. Nah, penyebab fitnah syahwat melanda seseorang karena kedangkalan ilmu. Okey, sekarang kita dah tahu penyebabnya. Fitnah syahwat, hawa nafsu. Fitnah syubhat, kedangkalan ilmu. Nah, sekarang apa obatnya? Cara merawat fitnah pertama, fitnah syahwat, sabar. Yes, terima kasih ibu-ibu. Sabar, apa makna sabar? Menahan. Bila ada hasrat ingin mencuri lalu ditahan, betul tak akhirnya tak jadi mencuri? Bila ada hasrat ingin memuaskan nafsu seks dengan pelacur, maaf cakap, berzina, kita tahan, betul tak akhirnya tidak berzina? Bila kita tahan nafsu marah kita akan mencedera dan membunuhkan orang, akhirnya kita tahan, betul tak akhirnya kita tidak membunuh? Itu dia obat fitnah syahwat adalah sabar. Dan obat atau penawar fitnah syubhat pula adalah yakin. Dan yakin boleh tak datang dengan sendiri tanpa mencari ilmu? Nah, dengan kata lain, kita tambah ilmu, tambah ilmu, tambah ilmu, akhirnya membuat kita jadi yakin. Dan bila yakin, tak timbul kita samar-samar.
Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Apalagi di zaman akhir ini sungguh banyak terdapat atau tersebar bid'ah dan syirik. Sungguh banyak hadis-hadis lain turut menyokong bahawa kalimat tauhid la ilaha illallah menafikan segala jenis syirik, sama ada syirik besar atau syirik kecil. Abu As-Sa'adat berkata, memakai tangkal hukumnya syirik karena mereka ingin menolak ketetapan takdir yang ditulis ke atas mereka dan mengharap agar terhindar dari musibah kepada selain Allah, padahal kuasa yang dapat menolak musibah hanya Allah. Kuasa yang dapat menolak musibah hanya Allah. Oleh sebab itu, kalau Ustaz boleh tanya, takdir yang sudah tertera di Lauh Mahfuz, mungkin kita ditimpa musibah. Kita boleh tak memohon langsung kepada Allah agar musibah tersebut jangan diturunkan? Boleh tak musibah itu, boleh tak takdir itu kita minta agar Allah robah? Boleh? Boleh tak? Oleh sebab itu kita kena faham takdir terbagi berapa? Dua, betul? Betul? Ada takdir yang tak boleh dirubah. Contohnya, kematian. Kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap yang bernyawa mesti mati. Oleh sebab itu permohonan seseorang, ya Allah, tolong jangan matikan aku selama-lamanya, tak akan diterima. Sebab itu namanya, masih ingat takdir apa? Takdir lupa? Yes, betul tadi Pak. Takdir mubram. Tolong ulang. Mubram. Takdir mubram. Takdir yang sudah pasti dan tak akan dirubah-rubah lagi. Satu lagi, takdir mu'allaq. Tolong ulang. Takdir mu'allaq. Mu'allaq. Mu'allaq maknanya tergantung. Dia akan turun sesuai dengan masa timingnya, di tempat mana, bila kita akan aksiden, bila kita akan mati, di mana kuburan kita akan ditanam nanti, jenazah kita bila mati, semua itu mu'allaq. Kita mati cara macam mana, gantung diri ke, diracun ke, dan dibunuh ke, ditembak, semuanya itu mu'allaq. Nah, terhadap takdir mu'allaq, kita boleh tak minta agar Allah robah? Boleh tak? Boleh. Ini yang Nabi pernah sebut dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. Antara takdir yang akan turun sesuai dengan timingnya, dengan doa manusia dari bumi, berkecamuk di antara langit dengan bumi. Takdir dari Lauh Mahfuz akan turun sesuai dengan timingnya. Doa dari bumi menolak supaya jangan diturunkan. Itu sebabnya istilah orang-orang tua doa tolak bala, Islamik istilah itu. Boleh tak doa tolak bala? Minta supaya Allah, cuma minta kepada selain Allah, itu yang tak boleh. Tolong ikuti kata-kata Abdullah bin Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhuma. Sebagai orang yang cukup alim, orang ketiga terbanyak hafal hadis Nabi menurut Dr. Yusuf Al-Qaradawi di dalam salah satu bukunya. Orang pertama terbanyak adalah Abu Hurairah. Yang kedua terbanyak Siti Aisyah radhiyallahu anha, isteri Rasulullah. Yang ketiga Abdullah bin Umar ibnul Khattab. Apa doa Abdullah bin Umar? Tolong ikuti. Semua kita perlu kepada doa ini. Allahumma in kunta katabtani syaqiyya famhuni waktubni sa'ida. Ya Allah, ya Tuhanku, andai kata Engkau telah tulis dalam takdirku aku akan jadi orang yang menderita, tolong hapus ya Allah takdir tersebut dan gantilah agar aku jadi orang yang bahagia. Kita minta, betul tak di dalam Lauh Mahfuz kita tak tahu. Ini andai kata sekiranya Engkau telah tetapkan aku ini mati kafir, akhir zaman murtad,
tolong ya Allah hapuskan itu agar aku mati dalam iman. Boleh tak? Semacam itu, boleh. Itu namanya takdir mubram atau mu'allaq. Mu'allaq. Takdir terbagi berapa? Dua. Pertama, takdir yang pasti tidak boleh dirubah, mubram. Takdir kedua, takdir mu'allaq, yang boleh dirubah. Oleh sebab itu, minta mati tak boleh, tapi minta agar dipanjangkan umur supaya boleh menambah lagi amal saleh. Boleh tak yang kedua? Boleh. Panjang umur bila exactly kita akan mati, kita tak tahu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman. Padahal, maaf, Ustaz ulang, menurut Abu As-Sa'adat, memakai tangkal hukumnya syirik karena mereka ingin menolak ketetapan takdir yang telah ditulis ke atas mereka dan mengharap agar terhindar dari musibah kepada selain Allah, padahal kuasa yang dapat menolak musibah hanya Allah Azza wa Jalla. Tolong ikuti, ada satu riwayat an Huzaifah bin al-Yaman annahu ra'a rajulan fi yadihi khaytum minal humma faqata'ahu wa tala qawlahu ta'ala wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Daripada Abu Huzaifah, daripada Huzaifah bin Al-Yaman. Siapa yang masih ingat Huzaifah bin Al-Yaman ini mendapat gelaran apa? Yes, pemegang rahasia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dalam bahasa Arabnya disebut dengan, tolong ikuti, sahibus sir, pemegang rahasia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab hanya kepada beliau saja Nabi beritahu tentang siapa? Seingat? Orang-orang munafik. Dan Nabi berpesan jangan beritahu kepada seorang lain pun. Okey, daripada Huzaifah bin Al-Yaman, sesungguhnya dia melihat seorang lelaki yang pada tangannya terdapat tangkal yang dibuat dari benang supaya terhindar dari penyakit demam. Lalu diputuskannya benang tersebut sambil membaca firman Allah ini. Surat Yusuf ayat 106. Dan sebahagian besar dari mereka tidak beriman kepada Allah, melainkan dalam keadaan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan yang lain. Ingat hadirin dan hadirat, iman boleh rosak dan akhirnya sia-sia, tidak dapat menyelamatkan kita dari azab Allah bila iman itu bercampur. Campur apa? Syirik. Nah, Ustaz kira bagus sangat perkara ini difahami oleh masyarakat kita, sebab sungguh banyak mereka yang mendakwa saya orang yang beriman. Dia kata aku beriman pada Allah, aku beriman pada Rasul, aku beriman pada kitab, aku beriman pada hari kiamat, aku beriman pada takdir. Pada masa yang sama mereka juga ada buat syirik. Iman macam itu berguna tak? Jawabnya tak berguna. Bukan Ustaz cakap. Ayat 82 surat Al-An'am. Tolong ikuti. Wallazina amanu walam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Terjemahan ayat. Orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan zalim,
Mereka lah orang yang akan aman dari siksaan Allah, dan mereka lah orang yang mendapat petunjuk. Ustaz ulang, tolong ambil kesimpulan. Orang-orang yang beriman, lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan zalim, mereka lah yang akan aman dari siksaan Allah, dan mereka lah orang yang mendapat petunjuk. Boleh tak kalau Ustaz simpulkan, jika kita ingin aman dari siksaan Allah di akhirat dan ingin dapat petunjuk, syaratnya iman tak boleh bercampur dengan zalim. Betul tak? Betul tak? Nah, sekarang timbul persoalan. Apa makna zalim di sini? Untuk pengetahuan, ketika ayat ini turun, banyak sahabat-sahabat Nabi jumpa Nabi lalu bertanya, "Ya Rasulullah, kami orang beriman." Ayat menyebut bila orang beriman campurkan iman mereka dengan zalim, mereka tidak akan aman dari siksaan Allah di akhirat dan mereka tidak dapat petunjuk. "Ya Rasulullah, kami manusia biasa, beza dengan Tuhan. Kami pernah buat dosa. Bukankah dalam Islam setiap dosa itu zalim?" Boleh faham tak? Nabi Adam dan Siti Hawa ketika melanggar larangan Allah, Allah lucut pakaian syurga, lalu mereka memohon pada Allah, memohon ampun dengan menyebut, "Rabbana zalamna anfusana." Oh Tuhan, kami telah menzalimi diri kami. Menzalimi karena apa? Allah larang dekat pokok, mereka dekati dan makan buah larangan. Hadirin dan hadirat, kalau begitu, semua kita pernah tak buat zalim, padahal kita juga beriman? Nah, dengar penjelasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wahai para sahabat, yang Allah maksudkan iman tak boleh campur dengan zalim di sini, zalim dengan makna syirik. Hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan penjelasan Rasulullah itulah yang paling tepat? Betul tak? Lalu Nabi kata, kamu tidak pernah dengar ke, tak pernah baca ke nasihat Luqman pada anaknya dalam surat Luqman ayat 13. Tolong ikuti. Ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la zulmun azim. Wahai anakku, janganlah kamu buat syirik. Sesungguhnya syirik adalah zalim yang amat besar. Nabi sebut syirik itu adalah zalim. Lalu Nabi explain, maksud iman tak boleh campur zalim itu, zalim dengan makna syirik. Oleh sebab itu, bila kita ambil penafsiran Nabi terhadap ayat itu, 82 Al-An'am, boleh tak diterjemahkan begini? Orang-orang yang beriman, lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik. Boleh tak? Zalim diartikan syirik. Mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah, dan merekalah yang mendapat petunjuk. Maknanya, kalau kita mengaku beriman, tangkal masih pakai. Ramalan-ramalan bomo kita yakini dan percayai. Betul tak itu bermakna kita telah campur baurkan iman dengan syirik? Kalau sampai mati tak taubat, bahaya. Hadirin dan hadirat, ini yang dimaksudkan syirik membuat kita tidak selamat dari azab Allah di akhirat nanti. Hadirin dan hadirat, Huzaifah bin Yaman, yang dalam bahasa Arab disebut apa tadi? Sahibus sir, pemegang rahasia Nabi, membantah sikap sahabat yang memakai tangkal supaya terhindar daripada penyakit demam sambil membaca ayat Al-Quran di atas, menunjukkan bahawa para sahabat mengambil dalil dari ayat-ayat Al-Quran yang mengandungi syirik besar ke atas syirik kecil. Maksudnya, bila disebut oleh ayat Quran syirik,
mereka katakan syirik, walaupun itu termasuk ke dalam syirik-syirik kecil. Dengan lain perkataan sebagai penjelasan, ini menunjukkan kesahihan mengambil dalil untuk syirik kecil berdasarkan ayat-ayat yang diturunkan oleh Allah untuk menerangkan syirik tentang syirik besar. Hal ini karena kandungan ayat adalah syumul, yakni mencakupi semua jenis syirik, dan syirik kecil juga termasuk syirik. Ketetapan daripada sahabat seperti ini memperjelaskan kepada kita betapa kesempurnaan ilmu mereka tentang makna tauhid dan betapa pekanya mereka terhadap perkara-perkara yang boleh menafikan tauhid dan menafikan kesempurnaannya. Boleh faham, tak? Itu sebabnya kata para ulama, walaupun Quran dan sunnah itu adalah rujukan utama Ahlus Sunnah wal Jamaah, tetapi adalah lebih tepat bila kita katakan, apa dia? Marilah kita kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah, Al-Hadis menurut pemahaman salafus salih. Tambahan itu tu mustahak tak? Tambahan itu mustahak tak? Mengapa salafus salih? Masih ingat hadirin dan hadirat apa makna salaf? Orang-orang awal. Ditambah dengan salih, maknanya mereka orang-orang yang salih, yang baik-baik. Termasuk tak Abu Bakar, Umar, Osman? Termasuk tak Huzaifah bin Yaman? Termasuk tak? Penafsiran mereka, setuju tak kalau Ustaz katakan lebih tepat, lebih jitu daripada tafsiran orang-orang akhir zaman? Ini yang dimaksudkan. Mari kita balik pada Quran dan sunnah Nabi berdasarkan pemahaman salafus salih. Sebab pemahaman mereka lebih tepat. Mengapa pemahaman mereka lebih tepat? Tengok dulu siapa gurunya. Betul tak? Gurunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Penjelasan dari Rasul. Itu sebabnya dalam ilmu tafsir, barangkali guru tafsir ada sebut kategori atau tertib kekuatan tafsir. Pertama, bila Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Yang kedua, bila ayat Quran ditafsirkan oleh hadis Nabi. Betul tak? Dan yang ketiga, bila ayat-ayat Quran ditafsirkan oleh aqwalus sahabah. Apa makna aqwalus sahabah? Pandangan-pandangan, pendapat-pendapat para sahabat. Boleh tak para sahabat dikatakan salafus salih? Yes. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikianlah kehebatan akidah tauhid. Nah, sebelum Ustaz lupa, menunjukkan bahawa syirik, jangankan besar, kecil pun kita mesti jauhi. Apa kata Nabi? Hindarkan olehmu perkara syirik walau sebesar kaki semut. Memberi gambaran apa? Kita wajib jauhi syirik besar sahajakah? Walau sebesar kaki semut tu bermakna syirik kecil pun mesti kita jauhi. Hindarkan olehmu daripada perkara-perkara syirik, walaupun syirik itu sebesar kaki semut. Demikianlah kehebatan akidah tauhid yang dimiliki oleh para sahabat pada kurun awal kemunculan Islam. Ustaz teringat satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari Rasulullah tersenyum sendiri. Lalu sahabat yang bernama Abu Dzar Al-Ghifari, tolong ikuti, Abu Dzar Al-Ghifari bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang membuat Tuan tersenyum sendiri? Boleh saya tahu?" Jawab Nabi, "Malaikat Jibril baru saja membisikkan di telingaku berita gembira bagi umat." Abu Dzar Al-Ghifari tanya lagi, "Boleh saya tahu
"Ya Rasulullah, berita gembira itu boleh?" kata Nabi. Kata malaikat Jibril di telingaku, "Ya Muhammad, sekiranya umatmu mati dalam keadaan tauhid, tidak bercampur sedikit pun dengan syirik, garanti dia masuk syurga." Lalu Abu Zar bertanya, "Wa in zana wa in sarik?" Walaupun orang yang mati dalam tauhid itu semasa hidupnya pernah berzina dan mencuri? Nabi jawab, "Wa in zana wa in sarik." Walaupun dia pernah berzina dan mencuri. Diulang sekali lagi. Kali kedua Nabi jawab jawaban yang sama. Diulang kali yang ketiga, "Wa in zana wa in sarik." Tidak reconfirm. Nabi jawab kali ketiga, "Wa in zana," walaupun dia pernah berzina, "wa in sarik," walaupun dia pernah mencuri, "wa in syaribal khamar," walaupun dia pernah minum arak, "raghma anfa Abi Dzar," walaupun engkau, hai Abu Dzar, tak setuju. Kau tanya berkali-kalinya, apa pasal? Seolah-olah macam itu. Hadirin dan hadirat, faham tak? Jangan salah faham. Alhamdulillah bila faham. Jangan salah faham. Apa contoh salah faham? Oh, rupanya mencuri, berzina, minum arak itu enteng rupanya. Yang itu tu salah faham. Rasul sebut perkara ini bukan tidak menyatakan ringannya dosa mencuri, berzina, minum arak. Bukan. Hadis riwayat ini hanya tidak menyebutkan begitu tinggi nilai tauhid, yang kalau boleh jangan bercampur dengan syirik, besar ke atau kecil. Boleh faham maksud itu? Betul tak dari riwayat ini memberi makna syirik lebih berbahaya daripada zina, minum arak dan mencuri? Yes. Asalkan kita minta ampun pada Allah. Cuma komen ulama hadis, yang dimaksudkan oleh Jibril tadi, bila dia mati dalam tauhid, walaupun pernah buat dosa ini dan itu, garanti masuk syurga, ada dua makna. Dosa-dosa selain syirik, minum arak, berjudi, berzina, termasuk tak dosa yang boleh diampuni Allah? Boleh tak? Boleh. Maknanya, bila Allah berkehendak mengampunkannya, walaupun tak sempat tobat, dia langsung masuk syurga. Tapi orang yang mati dalam tauhid, ternyata Allah berkehendak untuk tidak memaafkan dosa-dosa tadi, dia akhirnya disiksa dalam neraka. Untuk selama-lamanya ke? Tidak. Berkat tauhidnya dia akan keluar juga, akhirnya masuk syurga. Betul tak? Akhirnya masuk syurga juga, sama ada directly atau indirectly. Boleh faham? Itu maksudnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 48 An-Nisa, menyebut dua perkara ini. Syirik, tiada maaf bila mati dalam syirik. Adapun dosa-dosa besar selain syirik, Allah boleh ampun jika Allah berkehendak, dan Allah juga boleh tidak ampun jika Allah berkehendak. Tolong ikuti. Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang dia kehendaki. Di situ kita dapat tahu bahawa yang Allah tidak akan ampun hanya dosa syirik. Maknanya bila mati dalam syirik. Sedangkan dosa-dosa lain, minum arak, lalu bawa kereta balik dalam keadaan mabuk, masuk gaung langsung mati, ada tak kemungkinan Allah ampun dosanya bila pemabuk itu Muslim yang tauhidnya bagus? Ada tak? Sebab minum arak bukan syirik. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, az-zulmu salasah. Zalim itu ada tiga.
Zalim yang pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali. Zalim yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak. Zalim yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya, tak mau campur. Ustaz ulang. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Zalim terbagi kepada berapa? 3. Pertama, zalim yang Allah tidak akan ampun sama sekali. Maksudnya, zalim apa itu? Syirik. Yang kedua, zalim yang Allah akan ampun jika Allah berkehendak, iaitu dosa-dosa besar selain syirik. Dan yang ketiga, zalim yang Allah berlepas diri daripadanya, tak mau campur, iaitu zalim insan dengan sesama insan. Allah tak bersedia memaafkan sebab kesalahan itu bukan kesalahan mereka pada Allah. Kita curi duit seseorang, kita fitnah seseorang, kita bunuh seseorang, atau kita pukul seseorang, kesemuanya itu termasuk zalim terhadap sesama insan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Mereka membantah sekeras-kerasnya segala bentuk kepercayaan yang boleh menjejaskan tauhid, walaupun perkara tersebut hanya syirik kecil. Sebab bagi mereka syirik kecil adalah lebih besar dari dosa-dosa besar lainnya. Tetapi sayangnya, sikap setengah ulama akhir zaman sangat berbeza dengan sikap para sahabat. Kalau para sahabat menentang keras pencemaran tauhid, walaupun hanya syirik kecil, tetapi terdapat sebahagian ulama zaman ini yang justru membantah keras jika ada golongan yang ingin memurnikan akidah dan mencegah masyarakat daripada terlibat dengan syirik-syirik besar. Apalah ustaz itu? Sikit-sikit syirik, sikit-sikit syirik. Kita dengar komen itu. Padahal kita bukan reka-reka. Betul tak? Kita hanya cuba nak sampaikan apa Allah kata, apa Rasul kata. Malahan mereka tuduh golongan yang ingin memurnikan tauhid dengan berbagai tuduhan seperti golongan sesat, puak ekstrim, agar masyarakat ramai memandang serong terhadap usaha suci tersebut. Setuju tak dengan statement ini? Macam tak setuju aja. Tak apalah, ustaz punya pandangan macam itu. Berapa banyak atau terdapat dari kalangan ustaz-ustaz kita, bila datang ke kuburan Nabi, jangan lupa minta ampun, minta pada Nabi supaya minta ampun pada Allah. Wujud. Berapa banyak imam-imam isukan tangkal untuk tangkal pelaris, tangkal pemanis dengan bayaran RM5, padahal imam. Padahal itu boleh tak membawa kepada syirik? Yes. Tolong ikuti riwayat berikut. An Isa qala dakhalna ala abi Ma'bad na'uduhu faqulna alla tu'alliqu syai'a qala al-mautu aqrabu min zalik inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man 'allaqa syai'an wukila ilaihi. Daripada Isa katanya, kami masuk untuk menziarahi Abu Ma'bad yang sedang sakit. Lalu kami menyarankan, mengesyorkan, mengapa kamu tidak menggantungkan sesuatu? Maksudnya, mengapa kamu tidak memakai tangkal? Abu Ma'bad menjawab, kematian adalah lebih hampir dari yang demikian. Sesungguhnya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang menggantung sesuatu tangkal, niscaya
ia diserahkan kepadanya. Barang siapa yang menggantungkan hatinya pada tangkal, Allah akan serahkan dia pada tangkal itu. Ini penjelasannya. Hadis riwayat Tabarani, hadis ini diperkuat oleh hadis Abi Hurairah tentang sihir. Penjelasan hadis. Apa maksudnya? Barang siapa yang menyerahkan dirinya kepada sesuatu, maka Allah serahkan diri orang itu pada sesuatu itu. Maksudnya, barang siapa yang menggantungkan hatinya kepada sesuatu agar ia boleh terhindar dari musibah atau penyakit, atau untuk mendapat manfaat, seperti menggantungkan hatinya kepada berhala, menggantungkan hatinya kepada bomo, pada wali-wali, tangkal dan sebagainya selain daripada Allah, maka Allah akan menyerahkan dia kepada apa atau siapa yang di tempat dia menggantungkan hatinya itu. Sesungguhnya Allah menyerahkannya kepada tempat dia bergantung itu karena dia telah berpaling daripada rahmat Tuhannya. Dia tidak berhajat lagi kepada pertolongan Allah. Lalu dia menggantungkan harapannya kepada sebab-sebab yang sangat lemah, malahan bergantung kepada sesuatu yang tidak mempunyai kemampuan untuk menolak malapetaka ataupun mendatangkan manfaat sedikit pun. Hadirin dan hadirat, Ustaz buat contoh mudah. Penyembah-penyembah berhala di zaman Ibrahim alaihi salatu wassalam, betul tak mereka menyembah berhala dan menggantungkan harapan pada berhala agar mendapat perlindungan dari malapetaka? Pada suatu hari ketika kaum itu berkelah, Ibrahim masuk di dalam rumah ibadat mereka, lalu pecah-pecahkan berhala satu demi satu, lalu ditinggalkannya berhala yang paling besar. Nyari alat untuk pemecah berhala, diletakkannya di tangan berhala yang paling besar. Begitu kaumnya balik dari berkelah, Ibrahim dituduh. Apa jawab Ibrahim? Wahai kaum, kamu tidak lihatkah di tangan berhala yang paling besar yang selamat itu ada kapak? Jangan-jangan dia yang belasahkan kawan-kawannya yang lain. Kaumnya jawab, wahai Ibrahim, dia malah boleh bergerak untuk memusnahkan, dan berhala-berhala itu mana boleh bergerak? Ibrahim jawab, wahai kaum, kalaulah berhala-berhala yang musnah itu sendiri tidak boleh protek diri masing-masing daripada dimusnahkan, macam mana kamu orang boleh minta pada dia? Protek diri saja tak boleh, macam mana kamu minta protection dari dia yang lemah itu? Boleh faham maksud saya? Itu maksudnya ini. Oleh sebab itu, bila sangkutan hati kita banyak kepada tangkal, kononnya dia boleh menjadi penyebab kita selamat. Allah dalam hadis tadi akan serahkan diri kita pada tangkal. Maknanya Allah berlepas diri, tak mau bantu. Itu maksudnya. Ada orang kemana-mana memakai tangkal. Kononnya faedah tangkal ini anti-accident. Bila dia kemana-mana pakai motor ke racing ke, tak akan accident. Dia kata, hati saya tak terpaut sedikit pun dengan tangkal ini, hanya usaha sahaja. Kita jawab, bohong. Bila satu kali dengan takdir Allah dia accident, dia mesti akan selak bahagian yang dia ikat tadi. Patutlah accident, tertinggal rupanya tangkal itu. Menunjukkan tak bahawa sangkutan hatinya walau 1% ada pada tangkal? Ini yang namanya syirik. Walaupun kita mendakwa batu delima ke zamrud ke yang kita pakai boleh protek kita dari gangguan makhluk halus, kita kata hanya usaha. Hadirin dan hadirat, yang protek kita ini betul tak 100% adalah Allah? Oleh sebab itu, bila kita bagi hanya 1% saja
kepada cincin ke, tangkal ke, 1%, betul tak itu bermakna kita hanya beri pada kuasa Allah 99%? Ini yang namanya syirik. 99 pada Allah, 1 pada tangkal. Betul tak ini yang namanya menyengutukan Allah? Itu yang dalam bahasa akidah namanya syirik. Nah, ini pemahaman ini kita perlu faham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nah, tangkal, syirik besar atau syirik kecil? Nah, sebagaimana Ustaz sebut tadi, syirik pada asalnya terbagi kepada 2, syirik besar dan syirik kecil. Lalu bagaimana dengan tangkal atau tamimah? Apakah ia termasuk ke dalam syirik besar atau syirik kecil? Ditinjau dari satu sudut, terdapat beberapa faktor yang boleh menyebabkan terjadinya syirik. Pertama, syirik ucapan. Yang kedua, syirik maksud. Yang ketiga, syirik sebab. Yang dalam bahasa Arabnya disebut, tolong ikuti, syirkun fil alfaz, syirkun fil maqasid, syirkun fil asbab. Yang di tengah itu tolong betulkan ya, maqasid, bukan maqasud. Hadirin dan hadirat, maksud Ustaz, bila bentuknya bahasa Arab ni singular, mufrad, maksud, macam bahasa kita. Tapi bila dijadikan maksud itu jamak, plural, dia jadi maqasid. Pernah dengar tak maqasid syar'iyah? Dia bentuk jamak, maksud syarak, maqasid syar'iyah. Jadi kalau A itu double, maknanya maqa, dia jadi sid, menunjukkan jamak. Tapi kalau maksudnya maksud plural, singular, dia maksud, memang betul. Tapi karena ini bentuknya jamak, tolong ikuti, syirkun fil alfaz, syirkun fil maqasid, syirkun fil asbab. Jadi asyirku fil alfaz maknanya syirik ucapan, asyirku fil maqasid syirik maksud, yang ketiga asyirku fil asbab syirik sebab. Adapun penggunaan tangkal termasuk ke dalam bab syirik sebab. Ustaz jelaskan sedikit. Ustaz, kalau pakai tangkal ini termasuk syirik sebab, syirik ucapan tu apa pula Ustaz? Betul tak? Kita ingin tahu juga. Umpamanya kita sama-sama menunggu di bus stop, sedang berbual-bual, tiba-tiba datang bas dengan laju yang boleh melanggar kawan kita karena agak ke tengah berdirinya. Lalu kita tarik. Lalu kawan tadi, untung kamu tarik, kalau tidak mati saya tadi. Ucapan itu namanya syirik ucapan. Atau kata yang menarik, kalau saya tidak tarik, mati awak tadi. Itu dah syirik dah. Contoh lain, ini dari sabda Nabi. Seorang sahabat pernah memuji Nabi sambil mengatakan, tolong ikuti, Masya Allah wa syi'ta. Ya, saya jadi macam ini ya Rasulullah, semuanya adalah atas kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Saya jadi begini, hidup selesa, senang, adalah atas kehendak Allah dan kehendak Tuhan. Tolong dengar, ikuti kata Nabi, jawab Nabi. Ataj'alani, tolong ikuti, ataj'alani lillahi nidda. Ucapanmu itu menunjukkan kamu telah menyekutukan Allah dengan aku. Boleh faham? Ucapanmu itu bermakna kamu telah menyekutukan Allah dengan aku.
Oleh sebab itu, qul masya Allah, katakan saja masya Allah, jangan tambah wasyita, dan kehendak engkau. Cuma dalam riwayat lain dikatakan, kalau kita ingin menyebut jasa seseorang, hendaklah kamu sambung dengan summa. Tolong ikuti, masya Allah, summa syi'ta. Semua ini adalah atas kehendak Allah, kemudian berkat bantuanmu. Jika kepada kita ditanya, Ustaz, kata Pak Mat, apa khabar anak yang dulu sakit itu? Ustaz jawab, kalau dia dah sembuh, alhamdulillah Pak Mat, anak Ustaz sekarang dah sembuh berkat pertolongan dari Allah. Kemudian bantuan dari Dr. Anu. Kemudian berkat pertolongan Dr. Anu. Tak boleh kita sambung antara berkat kuasa Allah dan Dr. Anu. Sebab kata sambung dan mensetarafkan dua pihak, dua bahagian. Sedangkan kata sambung kemudian itu tidak menyamakan pihak. Boleh faham? Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa tauhid dalam Islam sangat halus? Boleh tak Ustaz katakan syirik melanda manusia sangat-sangat halus? Itu dia contoh syirik ucapan. Adapun syirik maksud, maksud kita beribadat umpamanya riya. Tadi kita dah sebut, riya, kita salat, kita berderma, kita memberi zakat, selain untuk Allah juga untuk menunjuk-nunjuk. Termasuk tak itu ke dalam syirik? Syirik jenis apa? Syirkul maqasid. Syirik dalam maksud. Boleh faham? Ha? Kadang-kadang syirik melanda dalam ucapan. Kadang-kadang syirik boleh melanda dalam hati, iaitu maksud. Dan kadang-kadang syirik boleh melanda karena sebab. Nah, memakai tangkal, dia adalah termasuk syirik dalam sebab. Tadi kan Ustaz ada tanya, memakai tangkal termasuk tak kita ambil sebab tabi'i atau syar'i? Tolong jawab. Memakai tangkal bermakna kita telah mengambil sebab tabi'i atau syar'i? Tidak tabi'i, tidak syar'i. Itu sebabnya karena kita mengambil tangkal sebagai sebab, padahal Allah tidak jadikan tangkal sebagai sebab. Syar'i tidak, tabi'i tidak, maka syirik hukumnya. Boleh faham tak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi, adapun penggunaan tangkal termasuk ke dalam bab syirik sebab. Dan syirik jenis ini kadangkala termasuk syirik besar dan kadangkala termasuk syirik kecil. Oleh sebab itu, kita tidak boleh menghukumkan memakai tangkal itu syirik besar atau syirik kecil secara mutlak. Tetapi kita mestilah melihat keadaan orang yang memakai tangkal, iaitu muta'alliq. Muta'alliq maknanya orang yang memakai tangkal, orang yang menggantungkan tangkal. Dan keadaan tangkal apa yang digunakan? Mu'allaq. Sama ada motif orang yang memakai atau jenis tangkal yang dia pakai. Kita kena berlaku adil untuk mengklasifikasi syirik yang melanda dia besar atau kecil. Jika tangkal yang digunakan itu berbentuk patung atau salib atau jampi-jampi syirik, ruqyah syirkiyah, atau bersandar sepenuhnya kepada tangkal dan menyangkal dialah dan menyangka dialah yang dapat menghindarkan dirinya dari malapetaka atau menyembuhkan penyakitnya, maka tidak diragukan lagi bahawa hukumnya adalah syirik besar. Tetapi jika tidak sampai ke peringkat di atas, maka hukumnya hanya syirik kecil. Sama tak dengan orang yang mengatakan, saya percaya yang protek saya adalah Allah, tapi ini hanya sebagai sebab saja. Boleh tak kita katakan dia syirik sebab? Syirik sebab termasuk syirik kecil. Sebab gantungan hatinya tetap kepada Allah. Hanya saja yang perlu diingat oleh setiap umat Islam,
bahawa walaupun penggunaan tangkal hanya syirik kecil, tetapi itu tidak bermakna ia perkara kecil dan ringan sebab ia dinamakan syirik kecil jika dibandingkan dengan syirik besar yang boleh menyebabkan seseorang disiksa kekal abadi di dalam neraka. Syirik kecil adalah termasuk ke dalam golongan dosa besar yang paling besar. Ini sebagaimana kata Abdullah ibnu Mas'ud. Tolong ikuti. Li'an ahlifa billahi kaziba ahabbu ilayya min an ahlifa bighairillahi sadiqa. Sesungguhnya aku bersumpah dusta dengan nama Allah adalah lebih aku sukai daripada aku bersumpah benar dengan selain nama Allah. Riwayat At-Tabarani di dalam Al-Kabir, semua rijalnya atau periwayatnya adalah sahih. Hadirin dan hadirat, Ustaz nak jelaskan sedikit komen daripada Abdullah bin Mas'ud yang lebih tepat dipanggil asar. Tolong ulangi. Bukan hadis. Apa beza hadis dengan asar? Hadis ucapan Nabi, innamal a'malu binniyat, sesungguhnya amal diterima berdasarkan niat. Itu namanya hadis, sebab Rasulullah yang sabda. Abdullah bin Mas'ud adalah salah seorang sahabat. Dia yang membuat statement ini. Aku bersumpah dengan nama Allah tapi bohong. Aku lebih suka daripada aku bersumpah dengan nama selain Allah tapi benar. Boleh faham? Okey. Alhamdulillah yang faham. Bagi yang belum faham, Ustaz jelaskan. Umpamanya ada yang letak MP3 di sini atau MP4. Sampai balik terlupa. Lalu Ustaz dihubungi, Ustaz ada nampak tak MP3 yang tertinggal di atas meja Ustaz ketika saya recording kelas semalam? Padahal Ustaz ambil. Ustaz bohong. Tapi Ustaz gunakan istilah wallahi, Ustaz tak ambil. Dosa tak? Dosa kerana sumpah ke atau kerana bohong? Kerana bohong. MP3 hilang karena kontak berkali-kali Ustaz sampai bersumpah demi Kaabah, demi Rasulullah, demi nenek moyang. Ustaz tidak ambil. Ustaz cakap betul. Dosa tak? Dosa karena apa? Demi Rasul, demi Kaabah. Betul tak Rasul, Kaabah, nenek moyang bukan Allah? Tapi Ustaz bersumpah benar. Dosa tak Ustaz? Dosa karena apa? Bersumpah dengan selain Allah padahal benar. Yang pertama tadi, wallahi, Ustaz gunakan demi Allah. Boleh tak bersumpah dengan nama Allah tapi Ustaz bohong? Perkataan Abdullah bin Mas'ud, aku bersumpah dengan nama Allah tapi bohong, aku lebih suka. Maknanya dosanya lebih ringan berbanding bersumpah benar tapi menggunakan nama selain Allah. Boleh faham? Bersumpah dengan selain Allah dikategori dalam syirik kecil. Syirik kecil. Lihat, bohong padahal dosa. Syirik kecil juga dosa. Rupanya dosa syirik karena bersumpah dengan selain Allah lebih besar daripada berbohong. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira cukup sampai di sini dulu pembahasan kita malam ini. Cuma Ustaz ingin